मैं मर जाऊंगा लेकिन पिपरा रसा को कुछ दे के जाऊंगा। जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन इस बार वन लास्ट फाइट तो करके रहेगा। 니니가 할멈 같은 산사 속이냐 니니 shumai로 너츠 애탕 나른 나 약바양 롬은 박사케 한찬이 판바이 박사케 한사 코랑 피샤나이 한사야 프리셰라이나이 빙살라마오 힘나이 한사케 무바가니 라마오 한사니 조바오 무바가니 라마오 한사니 조바오 ni taku media no hambai joto no saimono sara Tripura borok sudu Tripura simia pura sini India Bharat borsho no kapi thangka je sini Maharaja Pradut Kishore Dev Burman sini Tripura sarok joto no Tripura sarok ni bagai je kaisa hunger strike first unto death abo February 28 tarik ni simi chengmani mia 2 tarik of the chung Maharashtra no logeri woi hatai kotoro bormorawo je hunger strike no chung success kai mangka aboni bade mia chung prai deta digi chung khnaka Tripura government Tripura motha tai Indian government je mo memorandum of understanding of brok ni accord soiri mani chung nukka abo chini je Maharashtra ni Tripura sa rok ni bagai je coba abo successful engka an bagai tini hai na hai chini khasuksa Maharashtra ni Kobok Mumbai chung tini 47 ambasa 47 ni joto Tiprasa rok chung tabu bormora hatai kotor digi lamri tongo chini 47 ambasa ni prai 42 ta gari hai tabu chung thangai mangkha tei list mutabik tabu 42 ta angkha tai busuk phainai abo tabu jara tui chung saimia ko jotono hatung khaja khaiei je 47 ambasa tongnai indigenous people rok ba Tiprasa rok tini je Maharashtra ni je stage of hai boktata renai hinmani no khadan bagai chung tiarungjak abono chung tini lokorona sanani muchungo je chung khansa ini je mari abo chung khansa tomani bagai no tini khasuksa Sri Sri Maharaja Pradut Kishore Dev Burman tini Tripura sarok ni bagai chung kaisa itoihasik ba chung laibuma tiklai mangkha aun bagai chung sanani muchungo Tripura motha rok no jara bengai nai rok je party chikon borok ni Maharashtra ni loget meeting rokota thangdi bono mungkhui Maharashtra porjonto hinia je Pradut hinai mungkhunai rok tini brok no chung kachanani muchungo tabu je Tripura sarok khansa tomani bisite no kusum generation next generation no sini Tripura sarok je hai achai phainai rok borok kaham khaino o Tripura hawo borok choli mannai aboni hai kaisa chung laibuma sanami mangkha abo chung khansa ni bising tino aun bagai chung khansa taibo matongnai sini coba oro omobai simi thakya sini je manthai suktai je memorandum of understanding o suimani abo jotokhon kaham kai implement ongyasak chung khansa khai coba khainai tai joto Maharashtra no logeri nai hineno chung ready tongjak Mia busuk jara tei mankha tam mankha abo kisas chung jeti nukmani aro to prai chini je Tripura sarok ni nangpuk mani no bebak mani manka je language right land right nini financial autonomy abahai rok je nangpuk mani chini Tripura sarok abono bebak mani thangka abono main dorkar jeti main dorkar no chung mangka